Phari phari yang abu ko. Tini jotono saimano chwng Tipra Motha bai sara Tripura gwnangwi je chini block tongmani, o jaga o chwng Tipra Mothani tei joto block no chwng tini YTF, TWF, Tipra Motha, block, district, tei joto organization milini chwng tini block o deputation o, obo hwnkhe chwng tabuk jerwi tongmani kok khe Belbari RD block. Belbari RD block o chwng tini deputation rwmani main karon hwnkhe Central Committee Tipra Motha bai nirdesh khlaijak, hai khe chini bubagra bai nirdesh khlaijak je protekta block o, protekta block o chwng tabuk Tipra Motha ni tei deputation rwo. Tamoni bagwi o deputation hwnkhe chwng joto saimano je chwng o mas ni je thanai 15 tarikh o, thanai 15 tarikh o chini chwng nirbachon, village committee nirbachon no naisingwi je High Court jeta nirdesh rwmani, o High Court nirdesh ni twi chwng o jaga o je final voter list drafting wngnai hwnwi chwng uansugwi jeta joto naisingwi tongo, chwng joto ready village committee o election khlainani bagwi chini jotono chwng select khlai tongmani porebo chwng village committee wngliya. Wngliya bolte chwng obono saimankha January ni 5 tarikh jora chwngno tabuk jora sthogito khlai narwgwi tonjakha. Boni bagwino chwngni demand tongnai, chwng jesa jesa khe phano Tipra Mothani demand tongnai, chwngno village committee election ma khainai, village committee election sabo painai, sabo paiya, obo chini borok kok ya, phiyaba chini je bishesh khai jara jing ADC area o tongnai chini je 527 ta ADC village tongmani, o village o chini je village committee wngkha hwnkhe chini aro jara chini chairman tongnai, ya khe chini protekta village o vice chairman, member tongnai, oborokni bisingtwi village development ni bagwi chwng jeta samung khlainani aborok chwng mannai. Phiyaba obo hai khlai maya oi tabuk jara je chwng monitoring committee bai haino cholai tongmani, obo kunu legal ya, oboni bagwino oboni kunu oroni GRS, RPS hai khe BDO borok bai kunu thik mote relation hai khe touch narwkjak. Boni bagwino chini strongly demand, chwng jesa jesa khe mano chwng naio village committee khlainani. Boni bagwino chwng sai mano village committee khlaiya omono ekta karon. Village committee khaiyani BJP IPFT je sorkar obono ekta karon. Tar mane village committee election wngkha hwnkhe borok je 587 ADC village o bina protidwandita Tipra Motha join khlainai. Obono rwgwino borok to village committee khlainani naiya. Boni bagwi sahos tongkhe tini chwng rajyoni mukhyamantri, chini Manik Saha, hai khe chini upo mukhyamantri Jishnu Karta, hai khe somosto je BJP ni leader tongnai, bongno tini chwng challenge khaio, himot tong hwnkhe, khomta tong hwnkhe, village committee khlai phunukdi, village committee khlai phaiwi sabo painai, sabo paiya, aphuru se sijaknai, boni bagwino advance ni norok kechen gosi tongkha, advance ni norok kechen gosi tongkha, advance ni kechen gosi village committee khlaiya. Obo hai khe somosto chini Tripura basi hai khe jara chwng je ADC area o tongnai rokno chwngno deprive khlai tongmani, obono chwng ninda khaio. Chwng je public no hai chini demand, chwng jesa jesa khe mano, chwngno village committee khlaina nangnai. Village committee jodi khlaiya hwnkhe chwng tabuk suru chwng oro je block o simiya, chwng teibo kotor andolon dorkar khe road block thanani porjonto chini Tipra Motha siddhanto nanai. Boni kadi obo bai simiya chwng teibo chwng High Court o taisa chwng obono chwng mamla khlainani bagwi abo bo chwng tiyar tongo, oboni bagwi chwng already khlainai hwnwi kok narwkjak, chwng naio village committee wngnai. Village committee wngya hwnkhe chwng je omo hai block khlaimani, block mane kunu mungsa kwrwi, block kaisa village ni se jodi block wng tong hai, je o jaga o Belbari RD block 15 ta VC tongo, 15 ta VC ni under se jodi block choli tong hai, tangwi village committee election khaiya tongnai, mas ma khainai, oboni chini strongly demand tongnai. Boni bagwi chwng sai mano, chwng village committee election khlaiwi chwngno kwplai kechen phunukdi, sahos tongkhe phunukdi, chwng o jaga o village committee ni bagwi no chini tini demand. Taibo tini oro chwng kok silchama nugo BJP ni bisingtwi je tabuk borok tini chini oro je 44 ta chini ADC ni sub zone tongmani, o jaga o borok tongna deputation rwnani, hai khe borok oro ADC haphango phaimani prai 1.5 bosor hai wngkha, kunu hisab kitab rwjakya, hisab kitab khlaijakya, hisab kitab, kunu audit khlaijakya hinwi sai tongmani. Nai phaidi, chwng to open, chwng kebono kunu kisu khlaiwi chwng sao, norok jeta tabuk romwi nadi, rajya sorkar chini prai 26,000 koti hai jodi chini oro jodi rajya sorkar khlai tong hwnkhe chini je jonosongkha onusare ADC haphangno bwswk rwna nang, abo thik mote rwjagwi tong. Oboni bagwino chwng naio ADC no suru deprive khainani, hai khe chini jaro je ADC under tongnai, bishes khai chini Tiprasa rok tongnai, o Tiprasa rokno chwngno suson khainani, bonchito khainani, hai khe chwngno lanchona bonchona khlai chini bai chwng sak bai sak bachai ta manthwng, obono naimani bagwino o village committee election khaiya. Taibo ang tini sanani muchung tini nongno press ni bisingtwi tabuk sak jora ADC election khainani, village committee election khainani kwbangma Tiprasa rokni dol, rajnitik bodol achugwi tongo. Je Tripura o chini oro tabuk IPFT nugo, Gonomukti Porishad nugo, JMP nugo, hai khe kwbangma chini oro jara je Tiprasa ni bagwi Tiprasa ni kaham nainai hinwi samung khainai rok tabuk sak jora kok thaisa phano tangwi village committee election khainani bagwi tangwi norok kok saya. Village committee election wngkhe jottoni odhikar, norok jodi dophani bagwi Tiprasa ni bagwi kaham nai tongo hwnkhe nongni bo satai tongo, village committee election kunu rajnitik dol bukhuk khulaiya, jotono bobangwi tongmani chwng nugo. Boni bagwino Tipra Motha obo bai achugwi tongya, chwng strongly aboni bagwi chwng demand khainai, oboni bagwi chwng To chwng tini chini bwrwi mothani, state level ni bwrwi mothani borok tongo, tai chini sikla mothani bebak tongbaio, je chini area ni Khumulwng coordination ni under o je tongnai rok bebak tongbaio. Aswkno hambai. Thanai 2021 ni 7 tarik March no chini already bini je election agi jemon abo pai thangkha, jora pai thangkha. Hwnkhe tabuk 1 bosor, 1.5 bosor moto hai kai tongkha, tabuk phano election wngya. Hwnkhe chwng oboni bagwi thanai September maso bo chwng High Court o case khlaikha, case khaimani yagulo December mas ni first week ni bisingo election khlaidi hinwi je High Court ni bench declare rikha. Kintu tabuk nukjakha state government obono Bru displaced rokno borokno voter list o tisajakya hinwi borok tabuk sara Tripura ni joto village committee, 587 ta village committee no tabuk ongmaya hinwi sao. Hwnkhe chini kok khe bahai se Bru displaced rok je jaga borok tongo, particular village, abono khlaiwi tai pura, tai baki rokno khlai mamla. Hwnkhe oboni bagwi chwng jeske phano chini Tripura o je village committee election wngya no, abo dati khlai di hinwi chwng oro tini memorandum rwkha, chini BDO ni through twi chwng waisa no governor ni thani o. Obo khe chwng tini memorandum submit khlai kha ta. Sani sani thani memorandum yapharjaknai bo. Chwng to obo just kaisa demand se obo, sara Tripura ni joto block o no chwng obo governor ni thani o chwng memorandum submit khlaio, through block ni twi, BDO ni twi. Sanmung rok supungjak ya hwnkhe bwskango bo bahai khe choba khwngo. Jodi no samung supungjak ya hwnkhe to chwng Tipra Motha teibo initiative nai tongo, bwskango chwng teibo andolon kotor khlainai. Tamni bagwi hwnmale Chwngno ba khe vote khlaiya hwnkha khe, gonotontro deso vote jeska phano wngna nango, jemon state o hwnkha khe three tier system tongo. Gram Panchayat, Municipality, Municipal Corporation. Hwnkhe chini oro TTADC, aboni pore chini oro tongo Village Committee simi se. Hwnkhe chini oro election chongya khe chwng tabuk government ni je fund phainani tongmani, kisa phano fund phaiya wng tongo. Hwnkhe obo tei ekmatro policy se, BJP, IPFT sorkarni policy, jodi no borok tabuk oro election khlaikha hwnkha khe borok chenai, oboni bagwi borok vote khlaina naiya, abo bongni main policy se. Obo oro kuno oro bru display ni simi oro aboni simi borok problem phunugo. Main hwnkhe borok chena kwrwi se, abo se main reason. Kwrwng bwswk thaio obo hai khe tini deputation. Sara Tripura o je chini je jaga block tongo, joto block o rwjaknai, block jodi ni kwrwi hwnkha khe chini je jaga chini subida, chini SDM office rogo bo chwng deputation rwjaknai, sara Tripura all over state bebak jaga chwng rwnai, rwi tongo. Tini deputation ni tini sabo sabo tong, sabo sabo. O jaga to chwng tini chini bwrwi.